Башкорт теле, башкорт иле проекты буенча Рәсәй төбәкләрендә 9 якшәмбе башкорт мәктәбе асу карала. Проектка ярашлы Татарстанның Ярсаллы калаһында ла башкорт якшәмбе мәктәбе үзенең эшен тергеде. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Ярсаллы калаһы якшәмбе башкорт мәктәбе укытучысы Рауза Мусина. Рауза апай, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, 2010 елга тиклем Ярсаллы калаһында башкорт мәктәбе, башкорт класслары эшләй килде. Улар ни өчен ябылгайны? Бер яктан беренче сәбәп. Балалар әдәя башланы, КамАЗ төзелешенә килгән кешеләрнең балалары үсеп урынлаша башлаганнар, тормыш башлай үзләренә аерым. Шуннан соң балалар кәми башланы. Шулай да без әле горурланабыз, ул мәктәптә 5 бала укып бетеп, ошо Өфөгә килеп, тагын вузларда укып сыгып, кире үзебезнең калага кайттылар. Һәм хәзерге көндә менә ошо буынның балалары безгә мәктәпкә китерергә балаларын әзер. Ягъни бүген якшәмбе мәктәбе укучылары, улар инде икенче буын Ярсаллы башкортларының балалары дип әйтергә мөмкин. Чөнки уларның өләсәйләре, олатайлары касандыр Ярсаллыга зур төзелешкә килеп төпләнгән. Шулай. Мин үзем күсеп килгән сактан минем зур кызыма 3 яшенә, икенче кызыма яшьтә 8 генә айны. Хәзер шул балалар ул вакытта йөренеләр, үзем мен йөреттем, үз баламдыла. Улым тугас, улым 10 яшькә yetkәстә йөри башланы. Курайда уйнарга өйрәнде, кызларым бергә өйрәнделәр башкача. Башкача һөйләшеп, тифтәрләрмен аралашып йөренеләр ул вакытта. Хәзер инде минем кызларым тормышлы, уларның балалары үсеп килә һәм яндәремдә, яnsәрдәремдә йөртергә тырышам. Гомумән Ярсаллы әле күпме башкорт яшәй самамнан? Самамнан генә әйтеп, 10 мең дигән һүз бар ине, хәзер 10 меңдән кәмене инде. Бер яктан Башкортстанга кайта башланылар, улырактар. Туган як хагындыра бит. Шуннан икенче яктан өстәлә килә, яшь гаиләләр килә Башкортстандан Татарстанга, Ярсаллыга. Тап уларның балалары, димәк, һәдән якшәмбе мәктәбе укучылары була. Булала, тулыландыра ала, хатта мин өмет итеп торам, ошо балалар башкорт мөхитен күбәйтебрәк, тулыландырыбрак җибәрер дип. Шул хәтлек матур итеп шигырьләр, фестивальләрдә катнашалар. Чөнки мәктәптәр бит фестиваль үткәргәндә җибәрәләр башкорт теленнән дә укучыларын. Менә хатта матур итеп торып, үз телләрендә бернинди авазы яңышмаенча килеп һөйләгән балалар бар. Әле якшәмбе мәктәбендә күпме укучы шөгыльләнә? Минем исемлегем буенча 19 бала. Шулай да ул балалар һәр вакыт һәр якшәмбе килә алмайлар. Чөнки улар үзләренең мәктәпләрендә сараларга катышалар да кайһына килә алмай кала. Даими йөргәндәре 7-10 була. Ата-әниләргә өмет итеп торабыз дигез. Улар менән нинди эш башкарасыз, нисек һөйләшәһегез, нисек үгетләйһегез? Бу ошо карантинга хәтлек бик өметле күренә ине ул эш. Карантин кешеләрне йөрүдән туктатты бит. Бында безгә Гөлнәзирә ансамбле нык ярдәм итте. Мин үзем шунда йөренем. Концерт үткәргән вакытта елына 2 концерт үткәрәбез без башкорт телендә. Башкорт культураһы көннәрен үткәрәйник. Шуннан Башкортстанның туган көнендә тоже концертлар оештырабыз. Шул вакытта без халыкты йыеп алабыз һәм шул вакытта без миңа һүз бирелә реклама яһарга, балаларды ылыктырырга, ата-әниләрне сакырырга. Әле шул эш тукталыбрак тора. Шулай да икенче яктан хәзер бит социаль телләрдә нык киңәйтелде. WhatsApp'та безнең башкортлар, Ярсаллы башкортлары бергә теркәтелгән. Шуннан соң Татарстан башкортларының рәисе Хасанов Али Актарович бөтен Татарстан башкортларын үзенең WhatsApp'ында тоже берләштереп алган. Менә шуларга без рәхәт кенә рәвештә бер генә кнопка ярдәмендә белдерүләр җибәрә алабыз. Шул яктан файдалы булды. Социаль телләрдә димәк ошондай эшкә ектегез дип әйтергә мөмкин хәзер. Буны концертлар, ниндидер мәдәни саралар дигән, димәк яшьләрдә лә, өлкәннәрдә лә буны ошо туган тел мөхитен булдыруга алыктырган. Гөлнәзирә инде безнең күптән, шул 90 еллардан бирле эшләп килә. Уның составы һәр вакыт үзгәреп тора. Шулай булһа, безнең Гөлнәзирә ансамбле халык ансамбле дигән исемдә яулап алды 9 елда. Шуннан соң без күп кенә кеше шигырь язабыз.
Шул шигырь язучыларда тагын Аманат исемле төркемгә берләштерде. Гөлүзә Бурангулова. Ул алып бара. Шул Аманаттың ултырыштарын үткәргән сакта без шигырьләр укыйбыз, үзебез язганда укыйбыз, билдәлекле кешеләрдән, шәхесләрдән укыйбыз. Берәйһенең данлыклы кешенең туган көненә арнап үткәрәбез. Шул вакытта балаларны сакырабыз. Балалар, уллар бергә балалар. Шуннан тагын Башкортстан үткәргән этна диктант үткәргән сакта безнең уллар да, балалар да бердәй булып килеп язалар. Хәтта кайберләрен сакырмай калсак, бөтен ничә әйтмәнең бездә башкортча да беләбез ул дип әйткән апайлар да бар. Демәк, бүген Башкортстан менән Россиянең башка төбәкләре арасында сынап та сиктәр юйылды. Хәзер инде онлайн бәйләнештәр һәм онлайн сараларда да катнашып торагыз димәк. Шулай да менә мин телевидение сакта әйтәем әле якташларыма. WhatsApp төркемендәгеләр башкорт телендә генә язһыннар ине безгә сәламнәрне. Башка телдәге открыткаларда, асылмаларда кулланмаһыннар ине. Улар матур телдәрдә ярдар да куялар. Әлбәттә мин башка халыкка каршы түгел. Күбрәк үзебезнең телдә куйһыннар ине. Башкорт телендә язышак, интернетта ла шулай килеп сыга димәк. Шулай. Башкорт телен сит төбәктә ни өчен өйрәнү кирәк һуң? Бына атәсләр мөгаен да шундый һорауда һеҙгә бирәләр. Нимә бирәләр? Безгә Мәрьям апай Буракаева берничә тапкыр килеп, ошо ниде һеңдерергә тырыша. Һеҙҙә беләһегеҙҙер уны. Әгәр дә кеше үҙенең телен белә икән, үҙенең ҡайҙан сыҡҡанын, үҙенең нәҫелен белә икән, ул кешенең рухы ныҡ көслө була икән. Һәм уның бөтөн эштәре лә уңышлы була икән. Бына шуның өсөн кәрәк дип һәр ваҡыт иҫбат итергә тырышабыҙ. Ысынапта был фекер дөрөҫтөр һәм был фекергә таянып күп башҡорт теле уҡытыусылары сит төбәктә туған тел мөхитен булдыра, балаларға өйрәтә. Әммә һәр уҡытыусы өсөн дәреслектәр, күргәҙмә материалдар мөһим, әсбаптар етерлекме? Етерлек, күп китерделәр беҙҙең. Әле әйтеп үтмәнем инде ыңғайында ошо башҡорт теле, башҡорт иле программаһы буйынса беҙгә күп әйберҙәр китерелде. Әсбаптар, балаларға күрһәтергә шундай матур карточкалар яһалған, дидактик материалдар, китаптар. Без шулар буйынса өйрәнергә шул хәтлек уңайлы. Әлеге ваҡытта был проект буйынса махсус курслар үтеп йөрөйһөгөҙ, нимәгә өйрәндегеҙ, нимәләр оҡшаны? Үтеп йөрөйһөгөҙ дигән әле ул үткәне бар бит әле. Беҙ 2 йыл элек курстарда уҡыныҡ та, менә былтыр май айында таныҡлыҡ алдыҡ. Мин инглиз теле уҡытыусыһы, инглиз немец теле уҡытыусыһы, башҡорт теле уҡытыусыһы булып киттем. Ҡартайған көнөмдә шул хәтлек шатлыҡлы. Шунан һуң хәҙер менә ошонда лагерға килеүбеҙ, балаларҙы алып килеүбеҙ. Балаларға бер яҡтан башҡа сит төбәктәр менән аралашырға мөмкинселек бар. Үҙҙәре кем икән ситтән ҡарарға үҙҙәренә мөмкинселек бар. Ә беҙгә инде менә ошо сит төбәктәрҙәге бергә йылышып, бергә һөйләшеп, бергә тәжрибәләребеҙҙе уртаҡлашырға мөмкинселек туды. Бына Башҡортостандан ситтә йәшәгән башҡорттар өсөн Өфө һәм Башҡортостан нимә ул? Туған яҡ, туған моң. БСТ-нан ҡараған концертта, БСТ-ла башҡорт йыры менән байыҡ булһа, беҙ башҡа әйбер ҡарамайбыҙ. Башҡа программаға күсермәйбеҙ беҙ каналды. Ул беҙгә рухи байлыҡ бирә. Нәҫелдәребеҙҙе барларға мөмкинселек бирә. Бына ошо шәжәрәләрҙе эшләүебеҙ, башҡа шундай сараларҙа ҡатышыуыбыҙ да беҙгә этәргес көс булып тора. Яғни һеҙ шәжәрә рәсми нисек тултырылырға тейеш, ҡағиҙәләре ниндәй барыһын да аңлатаһығыҙ балаларға? Аңлатам, но әле минең үҙемнең дә бәлки белеп бөтмәгән әйберҙәрем бардыр. Бына был йәһәттән Башҡортостандан үҙегеҙгә ниндәй ярҙам көтәһегеҙ? Бәлки ниндәйҙер ғалимдар менән осрашыуҙар, фән докторҙары менән осрашыуҙар. Мин хатта нимә көтәбеҙ тигән һорауға яуап бирә алмай ултырҙым, сөнки мин нимәнән башларға белмәйем икән ысынлап та. Ә нимәгә өйрәтәһегеҙ балаларҙы мәктәптә, Йәкшәмбе мәктәбендә? Йәкшәмбе мәктәбендә улар уҡып яҙырға ғына өйрәнеп ҡалмай. Мин әлбиттә теге башҡорт теле уҡытыусы булараҡ шуға өйрәтәһем килер инде. Матур итеп диктанттар яҙһындар һәм матур итеп уҡый белһендәр һәм шиғырҙар ятларға өйрәнһендәр дип. Беҙҙең әле теге мәҙәниәт усағы булғанға күрә шуның пландарын тип әйтәйем, программаһын үтәйбеҙ. Шуға матур итеп шиғыр һөйләргә, белергә тейеш һәр бер башҡорт балаһы. Башҡорт әҙәбиәте менән танышыу. Һәм тарихын белергә тейеш. Был халҡыңдың тарихын белеү. Шунан һуң бына
ошо Ишкилдина Клара Рафкатовна килгәне бирле башкорттың ниндәй матур биюләре булганын белә башлады. Мәдәниятен белү. Ягъни һеҙ әҙәбиәт, тарих һәм мәдәниәт ошо өстәгенә таянаһығыҙ һәм кемдәргә таянаһығыҙ үҙегеҙҙең эшегеҙҙә? Әүҙемселәр? Әүҙемселәр менән минең яҡташым, Мораҡ ҡыҙы, Мораҡта 20-30 йылдан артыҡ эшләп килгән Ишкилдина Клара Рафкатовна балаларҙы күп матур бейеүҙәргә өйрәтте. Ул шул хәтлек әйбәт итеп эшләй, ул бейеү әҙер булғансы, матур итеп булдырғансы эшләмәһә, уның күңеле булмай. Бейеү әҙер булғасҡан сығара сәхнәгә шундай Кешеләр алығамы? Ылғалар, хатта ололар килә. Айырым бейеү өйрәнергә, хатта нигә ансамбль бейеү булһа, 6-8 кеше бейеп йөрөһә, хатта ололарҙы ла ҡушып ебәрәбеҙ. Артабан ниндәй пландарығыҙ бар? Пландарыбыҙ шулай, ағинәйҙәрбеҙ бар беҙҙең, ошо WhatsApp төркөмөндә кимәлендә генә, шулай да ошо ни ваҡытында, коронавирус ваҡытында мин уларҙы алыҡтырҙым, ошо балаларҙың эшенә тигән һымаҡ шәжәрәләр, биләүләр эшләнеләр, һуғышта ҡалған ата-әсәләре тураһында ла мәғлүмәт табып бирҙеләр миңә күп итеп. Шунан һуң шиғырҙар бәйгеләр үткәреп алабыҙ, теге таҡмаҡтар һымаҡ бәйгеләр үткәрелеп алабыҙ. Шуларҙы Тағы йөнләндереп ебәргә. Ҡабаттан йөнләндереп ебәреп, халыҡҡа сығарырға ине. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Татарстандың Ярсалы ҡалаһында йәкшәмбе башҡорт мәктәбе уҡытыусыһы Рауза Мусина булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.